Oh, sa taas lang yan. Oh, Sa taas lang yan. Ano na Okay. yan lahat? Sige na pare ko. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Pare ko, ano masasabi mo? Happy birthday, Weng! Ayun. Love you. Plus Happy birthday, Happy birthday, Ate Weng! Happy birthday! Okay, salamat sa inyo. Let's eat na. Aray ko, Jen. Ayaw mo sa Jen. Mangisa yung magkasakit. Magkasakit kita. Hello, Ding. Happy birthday. Wish you all the best in your life. Ay, nagyo tuwa lang masunod. And many more birthdays to come. Ayan. We love you and God bless. Siya si Risa Cagadas. Ayan. Next. English. Para sa ko ay Bisaya na ako para sweet kaya ako aman jud ni siyang language. Happy birthday unta tagaan ka og mayong panglawas og unta mayo ka pero mamindi sa imong amo diraa. Mahal ka namo. Bahalag bago na sa ka ilhanay. Malagi kita sabot. Basta naging mabuti ka sa amin. Yun lang. I love you. Okay, next. Pare ko. Ba't ka umiyak? Hindi ka lang, nag-iisip pa ako. na. Oh, okay, sige. Happy birthday, Rowena. Happy birthday, Rowena. Sana maaba yung buhay mo. Kausa ko ba na yun? O, di ba tausok ka mo? Bisaya, o. Birthday! Pwede naman language, ano ba? Kung ano mo. Next. Tarong mo ba? Happy birthday to more birthday to come. Good health always. God bless you. Tarong nga! Ayun. Ayusin nyo talang pag hindi kayo makakain lang. Yun. Oh, next. Hoy, mag-ano si Annalyn ng greetings. Mara, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ate Weng! I miss you. Na-miss ka na namin dito sa accommodation. Tagalog ka? And God bless always. I love you. Ikaw, Joy. Joy, ligaya. Ano ba yan? Ikaw yung tinatawag niyang ligaya. Oo nga. Ligaya, siya yung nag-ano sa'yo. Sana ligaya ka din. Oo. Ayusin mo, hindi ka makakain ng tribon. Alalahanin nyo. Lamig ka na. Girl, masig mo ni mo makaon. Ganyan mo. Ikaw na yung gift. Joy, ayusin mo, Joy. Yun na yun! Ano? Yun na yun. Galing sa puso yun! Ah, yun na yun. Diba kaya happy birthday ka, ingat ka dyan lagi. Love you. Okay. Naman na! Salamat sa inyong lahat. Kay